Pou mwa, zot pe nek galoup partou. Bizin mo nouvo taktik, bizin nou taktik mo mete la, ha. Enn taktik kont Cancelo, inn zwe. Se Cancelo bien boum selman. Mo bien kontan ki li ti la isi. Sinon, ti ena enn match kav. Me ki li fer? Perdi inpe letan. Kisam ti vinn fer? Ek li zis perdi letan, fer tom bousa, retourn deryer. Alor. Tom bousa, zwe letan, trouve. Ki zwe letan? Pierre. Zwe fwa la, dwaet enn mari li sers selman, dwaet. Ki ena? Ti ena mwa devan ek to Cancelo ta. Mo ti bizin zis enn gol pou egalize, to met mwa enn mari tak par deryer ta. Be, inpe normal. Inpe normal. Sa mari lisien sa. Twa, twa, ti fer sa, twa? Be non, zame. Be, nou pe zwe enn match. To pe zwe rival la, hein. To pe gagne, nou pa pe zwe rival la, nou pa pe zwe rival la, nou pe zwe an kamarad la, nou pa pe zwe rival la, non, non. Me mwa, mo pe zwe pou gagne, mwa. Ravinn retourn Nice, pa ki, non, nou, mo pe zwe pou gagne, mwa. Mo pe zwe pou gagne. Si mo les twa ale. Si mo les twa ale, mo les twa met enn gol. Mo pou perdi, mo pa pou gagne, mwa. Mo remarke ki to pe pran bien, bien a ker. Alor ki to ti devan mwa, mo ti ena ankor de viktwar, to ti ena wit, twa. E to pa anvi perdi enn ankor. Pran li serye, mo konpran, me sa serye la, abize. Sa serye la, taye. Mo ti ale, mo ti les twa ale, to bate, mo keeper kale. Mem zafer, mem zafer ti pou arive, me si mo met tak la, mo met tak la. Me mo pa ti bizin narnie lerla. Mo pa ti bizin narnie, si pou dan zwe la, lerla. Si mo ti pou dir. E si bann-la inn mete, mo gagn drwa met tak dan zwe la, mo met li. Me se koumsa sa, me si koumadir mo ena enn gol lavans a mwa. Res 80 minit, mo zwe letan alor. Me zame mo ena drwa kapav fer. Donk, to pe dir dan enn match friendly, zwe letan. Me wi, si to anvi fer li, to fer li. Mo pa'nn met reg, mo pa'nn met reg, mo ena, to pa gagn drwa fer sa. Ay, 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 avek plezir sa. Sa ve dir, koumadir, kouma mo met gol lor twa, mo'nn kriye, mo'nn selebre, koumadir, mo'nn met enn extra gol lor enn dimoun. Sa mem mo pa'nn dir sa, si. Non, manier to koze la, la, manier tak mo'nn mete la, mari tak la. Mari tak la, koumadir, extraordiner. Waw, zame to ti panse enn dimoun ti pou fer sa. Sirtou dan enn friendly, wi. Wi. Friendly ou non. Alor ki dan... Koze, koze. Koze sa. Enn friendly, enn tak koumsa. Koumadir, zis mwa ki ti pou fer sa. To ti pou zwe Krish, ti pou fer mem zafer. To ti pou zwe Romain, ti pou fer mem zafer. To ti pou zwe Ezekiel, ti pou fer mem zafer. Ek mo ti pou dir mem zafer. Ek mo ti pou dir mem zafer. To fer ti pou mem zafer. Mem si ti twa la, mem si ti twa, to pe dir, mem si ti twa, to ti pou fer li, to ti pou fer li selman. To ti pou fer li. To ti pou fer li, to ti pou fer li, to ti pou oblize fer li. Mo pa fer tak mwa. Me si to pa fer tak, sa se pa mo fot, se pa mo fot. Mo pa ti pou fer li, mo pa ti pou, kouma dir to fot la? Aret met tou lor, mo pa met tou lor twa la. Lor twa ki mo pe dir. To pe fer ta pas pou viktim. Mo pa fer mwa pas pou viktim, non, ni la. Mo zis dir seki mo fer, se zafer lozik. To fek dir ki mo pe met tor lor twa, mo pa met tor lor twa. Mo pa zame dir mo to met tor lor mwa. Zame dir sa. To fek dir ki mo pe met tor lor twa. Zame dir sa. Me ki to dir la? Zame dir mo met tor, mo dir ki zis, to dir to pa kontan mo tak, mo dir sa, se to problem. To dir pa vinn met tor lor mwa. Zame dir sa. Non. To fek dir pa vinn. Mo pa dir sa, zame dir tor ditou. Dir to. Ale, mo pa dir ditou met tor lor mwa. Klip li, klip li. Akoz to pa klip li.